Бүгүҥҥүттэн Юность стадион боксаҕа саалатыгар студеннар иккардыларын 12 республиката чемпионат саҕаланна. Күрэхтэһиини сыллата саха устудьуоннарын спортивнай түмсүүтэ тэрийэн ыытар. Рингэҕэ сүүрбэкки үөрэх кыһатыттан 118 эдэр боксер күрэхтэһэр. Кыргыттарга биэс, саҥа саҕалааччыларга биэһэн сэттэ, разрядтаах спортсменнарга биэһэн икки киһи кыттар баҕатын биллэрдэ. Барыта холбоон 93 киирсии буолуоҕа күрэхтэһии үс күн ыытыллар. Сүрүн тутарсыыны Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Чурапчытааҕы институт Олимпийскай эрэл училищетын иккардыларыгар буолуоҕа. Институттар киирсэллэр, факультеттар киирэллэр. Холобур, манна араараллар новичоктар отдельно киирсэллэр, разрядниктар отдельно киирсэллэр. Ол иһин боевой практика именно эдэр спортсменнарга, именно студеннарга ол аһаама сөптөөх күрэхтэһии. Мин оскуолаҕа дьарыктанар этим. Билигин бу новичок буолан киирдим бу студеннарга. Аччылыбытым диэн аҕыйах хонук ааста аччылдым. Сөбүлүүбүн, үчүгэй, интэриэһинэй уонна то интэриэһинэй баай көрүҥ бокса диэн уопсайынан киһи уонна маннык физически даҕаны уонна өйүнэн-санаатынан киһи уларыйар эбит.